Tiɛɛl ɛ yiëë kɛl kä yiëë ti jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö tiɛɛl gua̱th in ŋot kɛ kuɛ̈ɛ̈, la jak ji̱ kɛ cäŋ ti kɛ ti ŋuan. Bi jäk la riɛk rɛy lɔaacdun kɛ di̱t rɔɔdädiɛn diɛ moc duɔ̱ɔ̱r. Ci tekɛ ti ŋuan ti tha̱a̱ŋkiɛn ti piny baŋ, mɛ ti piny baŋ di̱t nhɔk ni a cam jiɔk kɛ ba wä cam gat. Mi gat gua̱n thiɛɛkädu. Kɛnɛ ɣöö ci nhɔk ɛn ɣöö dee dun mi gɔaa dee jäk ɛn ɣöö kɔ̱kiɛn cäŋ lɛny kɛ dɔɔr. Tiɛɛl a pithɛ gua̱th ɛn jɔk pith la cupɛ kɛ ka̱th mi la jäk yɛ la riɛk mi tuɔɔk mi gɔaa kä radädiɛn. La jäk yɛ la threat. Tiɛɛl a jɛn jak nɛy ti ŋuan kä ɣöö bi kɛnɛ ti cual kɛ witch doctors. Göök guɛcni lo̱k kɛn ɣöö bi ti gɔw tuɔɔk kɛnɛ kɔ̱kiɛn. In fact, tha̱a̱ŋ nath cikɛ rɔ̱diɛn yac kɛ kui̱du ɛn ɣöö thilɛ mi gɔaa mi ben tuɔɔk kä ji̱ rɛy tääkä. Ɛmɛn lia̱a̱du lɛrɛ la thuɔ̱k mi raar rɔ yac kɛ kui̱du kä thil i̱ Kuoth rɛy tääkädu, thil i̱ yiëë mi jiääk kä thil kiɛ yiëë Kuoth. Ba i̱ destroy kɛn. Tha̱a̱ŋ nath cikɛ guut la yua̱ŋ kɔan, tha̱a̱ŋ nath cikɛ guut la yua̱ŋ baŋ, tha̱a̱ŋ nath cikɛ guut la yua̱ŋ tam, tha̱a̱ŋ nath jakä tueth mɛn ti ŋuan, tha̱a̱ŋ nath jakä tueth buɔth rɛy tääkä, tha̱a̱ŋ nath jakä tueth cuɔ̱c. Tha̱a̱ŋ nath jakä tueth cikɛ bi thuɔ̱k ɛ gɔ̱r. Tha̱a̱ŋ nath ca ti ŋuan rɔk kɔɔr in ɛlɔ̱ŋ ɛ nɛy ti täädi ɛ ji̱ tiilä. Nɛy di lo̱k ɛ mi gɔaa a ci tuɔɔk rɛy tääkädiɛn. Tuɔɔk mi gɔaa rɛy tääkä ŋakä thia̱k ni dee li̱w. Nath thi̱n kä nɛy tɔ ɛ jɛn kath lɛ tiɛɛl la wi̱i̱ a cupɛ thi̱n. Duundɛ ɣöö min dee tiɛm mi raan Kuɔth ɛ ɣöö Kuoth ɛ ram mi gɔaa lɔcdɛ. Gɔɔy lɔaacdɛ ni mi la nyoth jɛ kɛ dup ti gööl. Duɔ̱ɔ̱p kɛɛl kɛ dup ti Kuoth a nyoth gɔɔy lɔaacdɛ ɛ ɣöö mi tuɔɔk ti gɔw kä ji̱ thiɛɛkädu. Nɔmɔ nyuɔth jɛ ɛn ɣöö jɛn ram min dɔ̱ŋ ɛn bi mi gɔaa mɔ bä tuɔɔk kä jɛ. Ci Bayböl lat ɛn ɣöö mi te duɔ̱ɔ̱r rɛy bumädu cuɛ pɛn ram min lurɔ kɛ ɣöö dee kam jɛ. Nɛmɛ cɛ nɛy ti ŋuan yɛ kɛ naŋ kä kath kɛ ɣöö mi jiɛc radädiɛn rɔ ɛ threat. La raan a jek la riɛk rɛy lɔaacdɛ mi jiɛc ŋi̱i̱c mi dɔ̱ŋ rɔɔdɛ. Raan a jek la riɛk rɛy lɔaacdɛ mi jiɛc pastor mi dɔ̱ŋ rɔ. Raan a jek la riɛk mi jiɛc gök mi dɔ̱ŋ rɔɔdɛ. Raan a jek la riɛk mi jiɛc luak mi dɔ̱ŋ rɔɔdɛ. Kɛ te tho̱o̱ŋ na lo̱ŋ rɛy kuäärä Kuɔth. Tëëkɛ rɛw ti di riee luäŋkɛ mi bi thukä kɛ kiɛ rɛw ti bi luäŋkɛ wuɔckɛ kɛ rɛy lɔaacdu. Mi nhiam ɛ ɣöö bi ŋa̱cä mi lät Kuoth gua̱n thiäkädu kä duɔ̱ɔ̱r bi ŋa̱cä ɛ jɛn ji̱ radädiɛn bi nɔmɔ bɛ jek. Rɛwdɛ cu gɛm kɛ mi bä nhial mi wi̱i̱ gɛm kɛ jɛ ji̱n bi duɔth la victim. Tiɛɛl ɛ yiëë mi jiäk.